Já, við hérna, eins og ég hef sagt, ætlum að fjalla um málefni aldraðra í vikunni, en það er náttúrulega feikilega stór hópur. Hérna, setni í vikunni ætlum við til þess að fjalla um, hérna, aldursfordóma og vinnumarkaði sem er svona staða fólks svona efri hluta starfsævinar. Í gær voru við að fjalla um kjör eftirlauna fólks, svona almennt og yfirleitt. Og við ætlum líka setni í vikunni að fjalla, eða tala, ég ætla að tala við börn aldraðra foreldra sem að eru að sinna veikum foreldur sínum og í kvöld ætlum við svona svolítið að vera á þeim slóðum. Hún er komin hingað, hún Sigrún Huld Þorgrímsdóttir, hjúkrunar fræðingur. Ég sá það reyndar í símaskránni að þá stóð hjúkrunar K, eins og verið skrifað hjúkrunar kona. Ekki þá já.is, er það bara, já, ok, ég hef ekki gáða þessu, það er sennilega bara því að þetta er bara upp úr gömlu símaskráni og ég, þannig verði ekki annað það. Hét, já, ég reyndar sko útskrifaðist 84 en ég held að hjúkurinn af fræðingsheit, það hefur komið svolítið síðar, ég veit að bara framan að kalla ég mig. Þetta er kannski síðasta merki gamla heitið. Já, framan að kalla ég mig alveg eins hjúkurinn af konu og mjög stóran hlut á mínu starfsaldri tók ég því bara mjög vel og tek reyndar enn ef að sérstaklega eldra fólk segir þetta. Ég hef ekki þetta á móti því, það er allt í lagi. Herðu, hérna, þjónustu af eldra er náttúrulega feiknarlega stort mál og verður miklu starra. Það verðum að eldast og fjölgar þeim sem eru aldraðir og þetta ætti að vera svona eitt af svona stæðstu málunum sem við verum að fjalla Þetta er svona það sem að mun mótar samfélagi. Þetta er rísastór hluti af velferðarkerfinu. Það kannski eru stæðstu hópanir sem þurfa á velferðarkerfi að halda eru meðal aldraðara. Þannig ég minn okkur að byrja kannski að spyrja bara stort og opið, sem sagt, er eitthvað sem að við gerum vel í þjónustu við aldraða og eitthvað sem við gerum ekki nóg vel, sem við ættum að gera. Já, það er nú oft þannig bara í mannlegu lífi að það sem að eru stærstu gallarnir okkar eru oft líka stærstu kostirnir og við erum sveigjanleg og höfum stundum færa því að fara svona svolítið á svið við reglur til þess að vera svolítið manneskjuleg við fólk. Við höfum, það er náttúrulega ekki hluti af opinberu þjónustunni, en við höfum sterkar fjölskyldur á Íslandi. Það er auðvitað mjög gott. Myndum að segja þá ennþá? Já, það er að breytast og það er einmitt, það gerir það að opinberu kerfi treystir ofbáslega mikið á aðstandendur og það þýðir þá að þeir sem eru einstæðingar eiga ekki aðstandendur eða aðstandendur hafa gefist upp á einn annan hátt, það geta verið alls konar mál, þeir fara mjög erfilega, þeir eru mjög erfilega settir af því að það er ekki nægjalið þjónusta við þá. Og byrðin líka leggst ójafta fólk, sumir eru einbyrni en aðrir eru í stóru sískilhópi eins og ég, það sem að við eru margir að synda mömmu. Já, ég því ég hef unni mjög mikið með aðstandendum. Ég reyndar aðstandandi sjálf nú orðið og bráðum notandi ef að hérna, ég verð ekki þeimur hefnari. En við náttúrulega sjáum það kannski mjög eðlilega að byrðin leggst mjög ofta á einhverja konu í fjölskyldunni, miklu oftar. Þar sem, ég hef alveg sér dæma sem að þar sem karlar eru einir að bara standa þessi stórkostlega og þannig að maður hefur bara séð allt. En það sem við gerum illa, það er kannski hangi svolítið á sömu spýtu. Stjórnsýslan okkar er klikkuð. Klikkuð? Hún er bara snar klikkuð. Stjórnsýslan í öldrunarmálum er snar klikkuð. Þú voru að lýsa þessu þannig ég. Já, það skal ég með mestu gleði gera. Ég er alltaf að gera það. Og ég ætla ekki að, sko, ég ætla að ef þú hefur ekki spurt að þessu, það ætla að byrja því að tala um öldrunarfordóma, af því þeir náttúrulega gegn sér allt okkar samfélag, en það svo sem gildir um öll Vesturlönd og kannski víðar, náttúrulega á Vesturlönd. Og þeir eru mjög alvarlegir. Þeir eru mjög alvarlegir og þeir ráða auðvitað heilmiklu um þetta mál. Og svipta fólk raunverulega, sko, bara stöðu sinni í samfélaginu. Já, ég menna, jafnt og þétt frá því að kemur um 70, þá missir röddina, ef þú greinist með heilabilun, þá ertu búin að vera. Svo það er bara, það liggur við að sé eins og þú ert ekki lengur í samfélaginu. Þannig að það er mjög alvarlegt. En svo ég komi að stjórnsýslunni, þá er það þannig að öldrunarmálin, öldrunarþjónustan, og þá erum við bara að tala um heimaþjónustu, hjúkrunarheimili, alls konar dagdvalir,
allt sem þjónusta við veika aldraða. Ekki ölduna þjónusta við fólk sem getur algjörlega síðan sér sjálft af því það einfallega þarf enga þjónustu. Og þarf enga þjónustu þó þess að það 68 ára. Það felst ekki í aldrinum. En þessi þjónusta, hún heyrir fyrir að fyrsta undir tvö ráðuneyti. Hugsanlega fleiri núna eftir hérna stólaskiptin og uppstokkunina við þessa núverandi ríkisstjórn. Ég skil það ekki frekar heldur en hérna ráðuneytin sjálf. Ég skal ekki segja það. Það var áður tvö ráðuneyti sem að voru. Það er náttúrulega aðalega tvö ráðuneyti. Félagsmála og heilbrigðis. Já, við höfum valið að láta meiri hlutan heyra undir heilbrigðisráðuneytið af því að við höfum skilgreint öldrun og færnistjarta og veika aldraða sem sjúkdóm. Það sem nágrannalöndin hafa láta þetta bara alls saman heyra undir félagsþjónustu. Ég er svolítið á þeirri línunni þó ég sé heilbrigðisstarfsmaður, kannski þess vegna. En það skiptir ekki öllu máli, það slæma að þetta sé í tveim ráðuneytum. Síðan sem mun alvarlegra mál það að hluti af þjónustunni og stærstur hluti þjónustunnar greiddur af ríkinu, alveg sama hver rekur. Alveg sama hvort við tala einkarekstur, sveitarfélag, fjölskyldu fyrirtæki. Heilbrigðishlutinn greiddur af ríkinu. Og heilbrigðishlutin styrktur á ríkinu og borgar á ríkinu og hann stærsti hlutin. Afgangurinn styrktur af sveitarfélögunum. Þetta þýðir það að þjónustan greidd úr tveimur vösum. Þetta gildir sérstaklega heimaþjónustuna sem alveg óskaplega veikburða á Íslandi sem þýðir það að aldraðir þvingaðir inn á hjúknarheimili vegna þess að þeir hafa einfaldlega enga aðra kosti ef þeir geta ekki bjarga sér heima með þessa veiku heimaþjónustu sem við höfum. Og það náttúrulega helgast af því að sveitarfélagi sér þjónustu við því ef hún fyrir ofan mitti, ef við hefum bara að tala svolítið gróft. En ríkið með svo kallega heimahjúkrun sem að tekur við þegar þar þjónustu fyrir neðan mitti eða ert veikur. En ef maður er að tala bara þess að almennu þjónustu, þá er það eiginlega, það liggur eiginlega mittið. Þannig að þú getur fengið til þín tvo starfsmenn sama daginn frá sitt hvorum aðilanum. Báðir aðilar hafa sjálfsögðu hag af því alveg sama hvað tala fagurt. Við erum eldri en tvæ vetur og við vitum það, þú líka sko þó, ég sé eldri en þú. Að íta ábyrðin yfir á hinn. Þeir íta þetta ábyrðin yfir á hinn, þetta stendur í vegi fyrir allri gæðaþróun. Það verður ekki gæðaþróun þegar að málun eru svona stödd. Já, já. Markmið hvers kerfis fyrir sig að íta hérna, kostnanum yfir á hinn. Að sjálfsögðu. Þetta bara eins og í gamla daga þegar að niðursetningarnir voru fluttir á börum langar leiðir til þess að koma yfir á fæðingarreppin. Þetta bara, við erum bara þar að þessu leitinu til þó ég ætli alls ekki að líka okkar þjónustu saman við eitthvað sem var í gamla daga. Og í raun og veru, ef við erum að tala það sem við gerum vel, við erum rosalega duglega að byggja. Og við byggjum flottar stofnanir, þar segja að þær eru kannski ekki endilega, þær hendugstu fyrir gamla fólkið, en þær eru fínar, þær eru í góðu lægi og reynar og snirtilegar og fólk fær jafnvel 30 fermetra til að búa í herbergi á hjúknarheimili. Við setjum fullt af pening í öldrunarþjónustuna. Í uppbygginguna, en ekki í reksturinn. Í yfirbygginguna, en svo vantar alveg hver á að vinna þarna og af því að sveitarfélögin eru svona veik með sinn hluta og ríkið þá náttúrulega sínuleiti passar að vera ekki að setja þetta svo allt saman á heimahjúkrunni í staðinn, þá þýðir að það að hér þurfa of margir að fara á hjúknarheimili. Í kringu 2009 þá var hert á reglum að fara á hjúknarheimili af því þau hafa náttúrulega eru hugsuð allstæðar í kringum okkur sem úrræði fyrir þá sem að geta engan veginn búið á neittnhátt öðruvísi. Og þannig að inntökureglunar voru hertar og á mínum að þetta er bara mjög til góðs nema það fylgdi ekkert annað. Það var ekkert laust fyrir fólkið sem að fólki sem að ekki fengu nógu góð þjónustu heima sóttum á hjúkrunaheimilum vegna þess að gat ekki búið við þess að þjónustu heima
og svo voru herta reglurnar þannig að þú gast ekki farið inn á hjúkrunarheimili nema að bara geta enga við eins og þau heima með að við miklu meiri þjónustu. Það þarf að vera miklu, miklu veikari og þurfa miklu, miklu meira. En þú færði ekki þá þjónustu heima. Og þú færði ekki þá þjónustu heima og það þýðir ofur einfaldlega að það eru aðstandendur á spani og hérna og að þjónustan er léleg. Að viðkomandi horast niður, er kannski óhrein, óhreinum fötum, allt í drastli í kringum hann, fólk lifir ekki einangrast það bara goes without saying sko. Það er ekki eins og að nefna það sá sem er svona komið fyrir nú ég aðalega að tala kannski fólk sem dálítið einstæðingar ekki með gott félagsnet og sérstaklega ef það komið með dálítið heilabilun þá maður bara komin með hættu ástand sem að við ráðum ekki vel við en ég vil samt alveg nefna það að við höfum verið til að setja fullt af pening í öldrunarþjónustu miða við það sem ég þekki í öðrum löndum sem staðar. Og ég get sagt að því að spurði hvað gerum við vel og hvað gerum við illa, 1990 fór ég að vinna í Kaupmannahöfn. Og ég var nú spítala hjúkrunarfræðingur þessum tíma en ég sá að því að vann alltaf á lyflækningsdeildum svo kvöldum þá sá ég alltaf mikið á gömlu fólki. Og það sem ég sá í Kaupmannahöfn, þessi tvö ár sem var þar, að ég bara var rauð og blá í framan og hneykslun og þakkaði Guði fyrir að foreldrar mínir myndi ekki verða gamalt fólk í Kaupmannahöfn. Og þetta var spurningum peninga. Og bara spurningum hvað peninga voru laður í þjónustuna. Þetta var mikið kreppu tími þar þá, niðurskurða tími. Og ég kom tilbaka ofbáslega ána með það sem við höfum á Íslandi. En þetta var alltaf löngu, löngu fyrir hrun og þetta var löngu, löngu fyrir alla niðurskurðin sem var farið í eftir hrun. Kannski á uppbyggingatíma þegar það mikið hjúkrunarheimilin voru byggð upp. Þannig já, og 1990 eru hjúkrunarheimilin í raun og veru til þess að gera nýtt úrræði. Þau eru að byrja þessa vegferð þar sem þau eru að taka við af gömlu dvalarheimilunum sem að voru fyrir miklu frískara fólk. Þannig, en þetta stjórnsýslumál er annað alvörumálið. Já. Þegar að vera að ræða þetta, þá eru oft kemur umræðan skort á hjúkrunarrýmum kemur í umræðum landspítalann. Af því að landspítalann getur ekki útskrifað fólk, þannig að það getur ekki útskrifað fólk heim til sín, kannski vegna þess að þjónustan er og veikðar, kannski vegna þess að þetta er fólk sem á heima á hjúkrunarheimili og vantar hjúkrunarheimili. Þegar þetta kemur síðan inn í umræðin og gengið á stjórnmálafólkið og það er spurt og þá segir það yfirleitt kannski eru hjúkrunarheimili ekki vandamáli, kannski eigum við að leggja meira upp úr sko heima hjúkrun og heima aðstoð. Það finnst þeir svo að sé verið að skipta bara umræðefni til þess að geta ekki tekið á vandamáli. Ég verð náttúrulega að verð í sjálfum sem búa fegin þegar ég heyri stjórnmálafólk segja þetta vegna þess að til skamstíma sögðu þau ekki þetta. Nei. Núna segir þetta til þess að þurfi ekki að byggja hjúkrunarheimili. Já, sko, það verist ekki þýða það að það eigi að höggva þennan Gordíons nút. Og svo ég komi aftur að þessum með sveitarfjölun og ríkið, þá er það þannig öllum okkar nágrannalöndum að sveitarfjölu að sjá öldrunarþjónustuna. Hún er öll á þeirra borði, hún er nefnilega nær þjónusta. En það er allur gangur á hver borgar. Í Noregi til dæmis borgar ríkið og ríkið borgar allan pakkan. Og sveitarfélagin sjá hann, eins og hér með skólana ef ég veit rétt. Já. Ég held að ríki borgi alla skólana, allan kostna við þá. Sveitarfélagin sjá það já. Og svo kvarta sveitarfélagin þetta sáran að því fá ekki nóg peninga. Ég meina, það er bara lífsins gangur. Hagstofan reiknar þetta í hverju mánuði kostnað per nefnda og borgi þetta því. Í Danmörku og líklega Svíþjóð, Bretlandi, þar borga sveitarfélagin eftir því sem ég best veit þjónustuna. Mér finnst það ekki skipta öllu máli. Það sem skiptir öllu máli er að það sé borgað úr sama vasa. Hér var það þannig að sveitarfélögin áttu að taka við þessari þjónustu 1. janúar 2013. Þá voru búin að taka skólana, þau voru nýlega búin að taka við þjónustu við fatlaða sem við höfum í okkar sérstaka vísdómi aðskilja algjörlega frá þjónustu við aldraða því þetta er náttúrulega alveg gjörsana tvennt og líkt. Það er ekki að blanda þessum þjóðfélagshópum saman. Herregud. En þú myndir vilja gera eftir því sem að ég vil bara einfaldlega að allir sem að þurfa aðstoð frá hennu opinbera með sitt hverstags líf sé bara einn hópur. Já. Mér alveg sama hvaða er sem er að. Já. Og þetta er hópur sem sveitarfélögin eða annast. Og hvað skiptir ekki máli hvað fólk er gamalt? Skiptir engu máli hvað fólk er gamalt. Og já, hér hefur verið hneykslast einhver ægil ósköp á því ungt fólk með fatlanir sé að lenda inn á hjúkrunarheimili.
En í sama tíma, á sama tíma alltaf í umræðinu þannig eins og þetta sé samt gott úrræði fyrir aldraða. Mm. Já, þetta er náttúrulega ætla handa eldra fólki. Býtu, hefur eldra fólk beðið þetta úrræði? Þekkir þú einhvern sem að langar til að fá að flytja á hjúknarheimili? Ég er ekki eins og fólk sem að geta sér öryggi því að komast þar inn þess að gata í búið heima. Þegar eru orðið nógu saumað að því og af því að það ekki kostur á neittni annari þjónustu. Nei, ég þekki bara dæmi svona heilabilun, það sem að fólk bara átt að segja á því að getur ekki, er bara hrætt, getur ekki verið eitt. Nei, það eru margir sem getur ekki verið einir. Mm. Og við höfum tekið þann pól í hæðan og reynar ekki einum það, það eru fleiri lönd sem hafa þannig, að við höfum annars vegar heimabúsetu og hins vegar hjúknarheimili. Mm. Það er undartekning og það eru þjónustu íbúðunar í Reykjavík. Þá ég tala þær íbúður sem eru raunverulega með þjónustu. Ekki þeir sem eru selda sem slíkar að því að eru nálagt ykkur heilsugæslu. Já. Eins og verið svo verið business svolítið hér. Já, það kemur ekki, ég hef aldrei lagst eftir að skilja peningahliðina en hef grunum að hún sé svona hálgert sukk og svínari. Og það er engin þjónusta, það er stórfelld blekking sem að því miður margir trúa. Það er aldrei sagt beint, en það eru kallega þjónustu íbúður, það er alltaf bara siðlaust. Því í þessum íbúðum er engin þjónusta. En þjónustu íbúðunar sem eru á 6 stöðum í Reykjavík og hefur, ég ætla alltaf að koma að staði hvenar seinasta var tekin í notkun, ég hygg að sé fyrir aldamót, en ég viðurkenni ég veit ekki með vissu. En það er mikilvægt úrræði. Það er úrræði þar sem að er mönnun allan sólarhringin. Fólk býr í sjálfstæri búsetu, það býr í fullkomnu öryggi eða eins fullkomnu öryggi eins og lífið getur hún boðið upp á. Þessu það þarf á að halda. Já, minn aðstandandi er að flytja í þjónustýpu þessa dagana. Mm. Hann getur hægt hjá öryggismiðstöðinni því að hann fær napp. Mm. Og sko, fólk hjá hjúknarheimilunum er yfirleitt ekki með napp því að við erum svo gamaldags á hjúknarheimilunum að við höfum ennþá bara bjöllu við rúmið eða bjöllu við dyrnar. Mm. En þegar fólk dettur, þá er það því að er komið fram úr rúminu og ætlar á klóið og það dettur á gólfið og þannig er ekki neina bjöllu. Mm. En ég ætla ekki að vera eyða púðri í þetta því ég samfærið að það lítur að mjög einfalt tækni úrræði að laga þetta. Mm. En fatlaðir, hvernig er þá hjá fötluðum? Þeir bjuggu í svona herbergjasambílum, við getum nefnilega að kalla hjúknarheimili herbergjasambíli. Fatlaðir bjuggu í herbergjasambílum, þau voru yfirleitt miklu minni heldur en hjúknarheimilin, heimilslegri, en þau voru samt herbergjasambíli. Minni, þá var meðlíkuna að voru færri íbúar. Það var færri íbúar. Það var meira bara sko hús sem eins og heimili en þess að skipulagt sem. Mm. En hjúknarheimilin okkar er gjarnan, það er mjög algengt, þau séu svona 80 pláss. Og svo vera að reyna að gera heimilisleg og það er sko vera að reyna allt til að gera hjúknarheimili heimilisleg. En þau eru sjúkrastofnanir. Mm. Þau heita heilbrigðisstofnanir, af því það hljóma miklu betur, en þau eru sjúkrastofnanir. Mm. En kom aftur að fólki með fötlun. Það er núna búið að hafna þessu úræði. Það býr annarkvort er það komið með NPA samningana sem að gengur nú reyndar mjög brjósulega. Vegna þess að þeir eru ekki fjármagnað frá ríkinu. Ná, já, já. Þá sveitir félögin eigi að útluta þeim. Já, já. Og þar erum komin aftur að svona nýjum Gordians nút. Mm. Nefn að hann er að vísu klári lögum, þannig að hann hlýtur að leysast á endanum. En þeir sem ekki eru þannig, þeir búa í íbúðum með þjónustukjarna. Íbúðum. Af því þeir vilja ekki búa í herbergjasambíli. Þeir vilja hafa litla íbúð og þjónustu á staðnum. Og þar sem minn aðstandandi bjó áður, sem var sem sagt bara íbúð fyrir aldraða, ekki neinn þjónusta, þar var einmitt svona þjónustukjarni fyrir fatlaða sem bjuggu í sömu blokk. Þetta er það sem að það fólk vill. Af hverju ósköpunum ætti gamalt fólk sem ekki treysti sér lengur að vera heima eitt, oftast er ekki hræðslega við að vera einn, heldur hræðslega við öryggisleysi, þú færið enga hjálp. Og til þess minna aðstandandi er með væga heilabilun og var einmitt orðin mjög óöruggur. Mm. Þá kemur á stað þar sem þú getur fengið að vera einn og í friði hvenær sem þú vilt. En þú getur líka fengið alla þjónustu sem þú þarft. Og þú ert með hnapp og kallar á aðstoð þegar þú finnur ekki út úr í af hverju sjónvarpið er ekki gangi eða fjárstýringin virkar ekki þegar þú veist ekki hvar þú hefur sett lífið þín. Mm. Stýrðu mig eða dettur. En það er ekki verið að byggja Reykjavíkurborgar eina sveitarfélagi sem er með þjónustu íbúðir og
það en ekki neitt sem eru byggt á þessar öld, það að segja. Ég held ekki, ég mér þykir að leitt, Gunnar, ég er búin alltaf lengi að gá akkurat hvenær seinast var tekin í notkun, en það allavega langt síðan. Ég er búin að vera í þessum bransa í öldrunni sérstaklega síðan aldamót og ég minnist þess ekki að hafa verið tekin nýr kjarni í notkun. En ef það hefur ekki verið uppbygging þar, ef það ekki verið uppbygging á sjónustýpum, þá hefur ekki verið neitt ör uppbygging á hjúkrunarheimilum heldur. Hún mun örari. Þú sér það, það er ekki einasta sveitarfélag á landinu með þjónustuíbúðir en nema Reykjavíkurborg og Reykjavíkurborg með þessa sex kjarna, ég veit ekki alveg hvað eru margir og er ekki að bæta neinu við en á sama tíma er verið að bæta við hjúkrunarheimilum og ég fullirði það hér og nú og ég tala af langri reynslu og töluverið þekkingu á hjúkrunarheimilunum er fullt af fólki sem alls ekki getur búið heima en sem gæti búið í heimilislegra, sjálfstæðara og úrræði og sem væri ekki eins mannfrekt og ekki eins stýrt. En það þjónustu íbúðir í einhver svona sambýliskjarna. Já, alls konar. En gallin bara sá, öll þau úrræði eru á borði sveitarfélagsins og hvaða sveitarfélag að fara að stað með eitthvað slíkt? Þeir getur bara sendt einstaklingin á hjúkrunarheimilið. Þeir ríkisins. Út á landi er þetta víða þannig að þar hafa menn orðið gefast upp á og ég get ekki rökstutt þetta mál vegna þess að ég hef ekki heimildið þannig að bara það sem fólk segir mér. En þar hafa þessar svokvöldu færðn og heilsumatsnefndir sem hefur ákveða hvort fólk megi sækja hjúknarheimili, sem sagt sleppa í gegnum nálaraugað, þær hafa orðið að sjá í gegnum fingur við vegna þess að skortir úrreið eins og til dæmis heimsendan mat. Hugsaðir það nú, Gunnar, þú býrð einhvers þar upp í sveit, þú vilt mjög gjarnan eiga heima á bænum þínum áfram, þú vilt alls ekki fara á hjúknarheimili sem kannski næsta þéttbýliskjarna, kannski ekki einu sinni í sveitinni þinni, mjög líklega ekki í sveitinni þinni einu sinni. En þú verður að fara þangað vegna þess að getur ekki fengið heimsendan mat. Og hugsaðir það síðan, ef þetta verið allt borga á sama vasa, hversu líklegt að einhver myndi að sá vasi myndi velja hjúknarheimilið ef hann getur bara sendt heim mat? Þetta hinn klikkaða stjórnsýsla. Þetta hinn klikkaða stjórnsýsla. Ok, þá er spurningin. Hvað hefur við að gera? Ég sko, nú hafa nú komið saman alveg stærðarinn að verkefnastjórn sem er nýbúin að skila draugum aðgerða áætlun. Og ég las þau náttúrulega bara hendi mér yfir þau og las þau ægilega spennt. Og ég get ekki séð þess nein merkja þau séu höggva þennan hnút. Engin. Þess, þar í móti að tala þeimur meira um samþættingu. Hvað útskýrðu það fyrir mér? Samþættingar er það svona samlegar árið? Ég get ekki alveg útskýrt fyrir samþættingu. Ég get tekið dæmi og það sem er gjarnan vitnað í þessum drögum, það er hinn stórkostlega samþætta heimaþjónusta Reykjavíkuborgar. Borgin hrósir sig nefnilega mjög af því að þeir reka bæði heimaþjónustu og heimahjúkrun þó að semst ríki borgi annað og þeir borgi hitt. Og þá sjáðu þeirnum reksturinn á hvort tvekja og þeir settast að heilmikið gæðaverkefni að samþætta þetta tvennt. Og ég verð að segja það af reynslu minni sem aðstandandi og svo af upplýsingum sem ég hef frá fólki sem er að vinna inn í kerfinu að þessi samþætting er bara í orði. En hvað er samþætting, svo ég spyrja aftur? Já, hún á þá að vera það að þetta starfi allt saman, sé bara smúð eins og hönd í hanska. Já, svo heilbrigðisþjónustan og svo félagslega þjónustan. Já, það bara kemur alveg hreint saman. En það er ekki þannig. En þau eru samt alveg gífulega hreikin að þessu og tala um þetta við hvert tækifæri og ég sé ekki betur heldur en einmitt þetta dæmi eigi að lýsa veginn fyrir það sem núna á að gera í þessu máli. Þar með að því sagði allir að segja það er auðvitað fullt af ágjöndum hlutum í þessari aðgerra áallun, sérstaklega verður lagður í hana peningur og farið að vinna og eitt mjög gott við hann er það að hún er mjög skýrt tímasett og nær ekkit fyrir mjög langan tíma og kannski kannast við svona þegar á að fara að vinna í svona stórum vandamálum þá er gjarnan sagt 2030 allir að vera að koma með eitthvað svona 2040 og hérna síðan gerist ekkit á öllu kjörtímabilinu já en við ætlum að gera þetta sko fyrir 2040 en þessi á allir ekki þannig hún er mjög stýrt tímasett en það gæti komið árangur svo er annað í henni sem að mér finnst líka alveg skelfilegt og ég bara ég fekk bara aðeins fyrir hjartað þegar ég var búin að fara í gegnum og sá að þetta var raunverulega svona. Nú er það orðið þannig í okkar heimi
að það mjög mikið nota það sem kallað notendasamráð. Ég sjálf nýlega búin að sitja í svona notendasamráðshópi hjá heilbrigðisráðuneytinu. Ég reyndar verið viðkjanna, ég var þar ekki sem notandi, heldur var ég málpípa notenda af því að tala svo mikið fyrir réttindum veikra aldraðra. En í þessum drögum hafa notendur ekki komið að örleit en því að Helgi P. hefur setið þar sem hérna formaður landssambands eldriborgara og með sko fylstu virðingu fyrir Helga P. Og landssambandi eldriborgara þá það ekki fyrir en á senasta þinginu þeirri fyrra sem að anda orði í sambandi við færðinstjart og veika aldraða og samtök eldrafólks á Íslandi hafa ekki haft áhuga á þessum hópi. Nei. Það er kannski að breytast núna, en þar með... Svo bara þvert á móti lagt áherslu á aldraða sem eru með fulla heilsu. Já, og í draugunum sjálfum sagt sem bara sko ótrúlega byltinga sinni hugmynd sem við getum gert hérna alveg á næstunni, það að hafa könnun hérna óstýrtu þjónustu, veistu hverja á að spyrja? Nei. Fólk á aldrinum 50 til 65 ára. Nú, Hvaða væntingar það hafið til þjónustunar? Já, kannski hefur það fólk átt aldraða foreldra. Ég segi það fyrir að hérna, ég hugsaði þegar að mamma helsa hennar byrjaði að bila. Þá hugsaði ég, það var engi sagt mér hvað þetta er Nei. Þegar það gerist. Nei. Og ég hérna, hef svo verið að tala svona upp átt þetta vegna sem ég langar til að heyra hvað annað fólk segir. Mm-hmm. Og ég átti mig á því, þetta er eiginlega svona hérna, eitthvað svona lindar hérna, fyrirbrið í samfélaginu hvaða er þegar foreldrarnir verða svona gamlir og þurfa svona miklu aðstofa. Það fylgir í skömm að, Ég er að reyna að tala þetta þetta og, fólk er mjög ánægt að fá að tala þetta því að maður upplifa líka að fólk fær lítið að tala þetta og ég held að við eftir bara að stofna svona félag og samstöðu þar sem að fólk gæti rætt reynslu sína af þessu Það síða á Facebook mjög góð sem heitir aðstandendur aldraðra, hún mjög fín en það náttúrulega bara Facebook síða en hún stofnuð upp úr samtökum sem formlega en þá til að heita aðstandendur aldraðra en sko þetta auðvitað fín reynsla Gunnar Smári og ég náttúrulega sit hér og með sömu reynslu en það ekki sama reynsla eins og að nota þjónustuna það það ekki og reynsla okkar sem að orðin gömul ekki sama og fullorðinna barna okkar þó þið sé að vesenast þetta með okkur það er öðruvísi og mér finnst það ákvæmlega metnalítið að ætla ekki að tala við fólk sem að 70 plus og 80 plus til að vita hvaða óskir það hefur en þjónustu. Þetta er eitt dæmi sem mjög svipað þessu þegar að vera að byggja upp almenningssamgöngur og borgarlínu. Það var ekki talað við fólki sem að nota strætó heldur fólki sem að hvað hérna hvernig þyrfti almenningssamgöngur að vera til þess að þú myndir nota strætó. Það er hópurinn sem að kannski svipað hópur og þeir sem eru sem ekki orðið gamlir að vera að geta sér til hvað þjónustu þeir vilji þegar að verða gamlir. Ég sko fólk sem nota strætó á Íslandi var allavega til skamst tíma sko 15 flokksþegnar þannig að og þetta svolítið svipað fara að tala við fólk sem komið yfir 70 og þarf kannski þjónustu býtu hvernig fólk það það líklegt til þess að geta ekki einhverjir sem eru hrumir mjög líklega heilabilaðir og náttúrulega fólk með heilabilun nú sagði ég heilabilaðir af því það orðfærið en sjálf segi ég aldrei að einhver sé heilabilaður Ég segi hans ég með heilabilun, þú kannski heyri munnin. Og þegar að þú fær greiningu einhvers konar heilabilun eða bara vaknaði grunur það, allavega við greininguna, þá hættir fólk að tala við þig. Það bara þannig. Það bara hlusta, heyra hvað þú segir. Það leggur ekki, það segir, nei sæll, hvernig hefurðu það? Og hérna, síðan forðar það sér. Og hlustar ekki á svarið. Því svarið gæti verið einhvern veginn vandræðilegt og hvernig á ég að bregðast við og þú veist, þetta er ekki mannvanska. Þetta er þekkingaskortur og þetta eru fordómar. Og þetta er ekkert verra á Íslandi heldur en annars staðar. Við erum kannski svolítið aftarlega á meirinu, við erum gamaldags í öldrunarmálum. Og það er kannski skiljanlegt því við erum ennþá yngri þjóð hlutfærslega heldur en nágrannar þjóðirnar. En við getum lert af þeim. Já, en við erum ekki fús að læra af öðrum þjóðum. Nei.
Það kom hérna maður á vegum heilbrigðisráðuneytisins rétt fyrir stjórnarskiptin í ágúst held ég hafi verið 2021 sem sagt. Mjög athyglisverður maður sem að hafði öldrunarlæknir að mennt og hafði haldið utanum breytingu í Ontario fylki í Kanada til þess að einmitt að gera það sem ég að tala fyrir hérna, auka heimaþjónustuna og losa út öll þessi hjúknarheimilispláss. En er það svo, Pítur, að þú segir þetta, því að er það svo að ef við myndum auka heimilis hérna þjónustuna, að það myndi fækka á hjúkrunarheimilunum? Það myndi gera það, en kannski mest að mínu, eftir svona mín tilfinning, nú er ég að tala út á tilfinningu, ekki tölfræðilegri þekkingu, mest myndi kannski fækka við það að við kæmum með milli þjónustu, þar sem fólk gæti verið í búsetu, sem að hefði öryggi, hefði þjónustu, En hérna, en væri með sjálfstæða búsetu. Okay. Við getum líka breytt hjúknarheimilunum. Breytt þeim í búsetúræði og gert þau að meira eins og íbúðakjarna, íbúður með hérna þjónustukjarna. Er því að trublaði, þú varst komin til Ontario. Já, ok. Hann var þarna á einum degi og það mættu þarna, ég fekk að mæta þarna og þess að dýmsi sem hafði verið mjög mikið í öldrunarmálum sem komu, það var ofboðslegur andi þennan dag og fólk sagði nú fer eitthvað að breytast. Svo kom hann í viðtal í sjónvarpinu, daginn eftir var að tala við forsvarsmann hjúknarheimilis á Íslandi og hann sagði við þyrftum ekki að vera að sækja fólk til Kanada til að rakka niður íslensku hjúknarheimilinu og öldrunar þjónustuna. Það heyrðist ekki orð meira um þennan mann. Ekki neitt. Bara nákvæmlega eins og þegar að Þorgerður Katrín hún beðist afsökunar og þannig að ég á kannski ekki vera nutan upp úr því þegar hún sagði um mannin sem kom og sagði, taldi kranana í Reykjavík og sagði að það verður hrun hérna og hún var menntamálaráðherra þegar að sagði að hann þyrfti nú kannski að fara í endurmenntun þessi 2007. Það er oft gert svona á Íslandi, það er hérna, þakka niður í fólki með svona smelli góm svona. Við erum pínu lítið eiga samfélag, við erum hérna fyrrverandi nýlenda hjálenda hérna víst með mjög ungt borgarsamfélag, mjög vanþroskaða stjórnsýslu og ég reyndar er þeirra skoðunar þó það komin ekki þessu efni við að við ráðum alls ekki við að vera fullvalda þjóði yfirleitt og það hefur kannski verið mjög misráðið að við höfum verið að reyna það því við gerum það ekki vel og En ok, segjum að við bröltum við þessu áfram og það bendur nú ekki til annars. Ég ræði ekki hérna, kannski sem betur fer. En við erum samt í þessari stöðu. Þannig að hvernig getum við verið að reyja okkur og segja að fólk sem hefur reynslu af góðum og flottum gæðaverkefnum sem hefur allt þetta sem við höfum ekki, langa sögum sjálfstætt ríki og rekstur á ríki lengra, og það kom bara lengra. Lengra í öldrun þjóðarinnar, það er meira allt það. Að við getum bara sett okkur að háa næsta setni, að við þurfum ekki þá útlendingum að halda til þess að koma að vera að segja okkur hvernig við eigum að gera hlutina. Hérðu Sigrún, þú ert Hafsjór, hérna, ég ætla að fá að setja punkti núna, kannski fæ ég bara því til að koma setna því ég ætla að fara í smá leiðangur að skoða ýmsa fleti á málefnum aldraðra. Já, ég hef ekki að tala um mannréttindabrotin ennþá, þannig að þú getur bara að kalla ég mig setna til að tala um þau. Gerðu það. Já.